Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц горӕты ӕнцонвадат цардархайды программӕ. Бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты ӕвӕрынц ног асфальт, ивынц рухсдӕттӕн системӕтӕ. Горӕты базилинаг фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕвзӕрстой цӕрджытӕ. Уымӕн хъӕуы проекты сайты схъӕлӕс кӕнын. Абоны онг цы бантыст ӕмӕ ма фидӕнмӕ цы пълӕнттӕ ис, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Зоя Космодемьянская номыл уынджы аллей 15 азы дӕргъы цалцӕггонд нӕ уыд. Нӕдӕр дзы бандӕттӕ, нӕдӕр рухс уыди. Асфальт пырхытӕ. Цӕрджытӕн сӕ рӕстӕг арвитынӕн дзы уавӕртӕ нӕ уыд. Хъуыддаг раивта дыууӕ мӕйы размӕ. Ӕнцонвадат цардыуаджы федералон проектмӕ гӕсгӕ бынатмӕ базылдысты. Раивтой асфальт, сӕвӕрдтой ног къӕйдуртӕ. Были установлены новые Сӕвӕрдтам ног бандӕттӕ, рухсдӕттӕн системӕ дӕр сарӕзтам, брондӕттӕ сӕвӕрдтам, сцалцӕг кодтам 200 метр бӕрц фӕзуат, Калоты уынгӕй Хъесаты уынджы онг. Рухсытӕ ивынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕмтыл. Ирддӕр рухс кӕнынц, уыимӕ хардз кӕнынц къаддӕр электрон энерги. Уый руаджы горӕт фӕстауӕрц кӕны электрон тых. Бӕхты цыртдзӕвӕны цур ма сног кодтой иу фӕлладуадзӕн бынат, бӕлӕсты аууоны дзы сӕрдыгон рӕстӕг арвитӕн ис. Максим Горькийы номыл скверы куыстытӕ ныр сӕ тӕмӕны сты. Зӕронд асфальты уӕлцъар систой, йӕ бӕсты сӕвӕрдзысты брусчаткӕ. Сабитӕн сараздзысты хъазынӕн фӕз, хирыгӕнӕнтӕ ӕмӕ турниктимӕ. Уыимӕ ма фӕзындзӕн ног бандӕттӕ, бырондӕттӕ ӕмӕ рухсытӕ. Сӕ рӕстӕг дзы цӕрджыты бон арвитын уыдзӕн сентябры. Здесь давно не проводили работу. Рагӕй дзы нӕ уыд цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Куыд иннӕ объектты, афтӕ ам дӕр. Цыппар азы размӕ дзы сӕвӕрдтам ног бандӕттӕ, фӕлӕ асфальт ӕвзӕр уавӕры уыд. Сфӕнд кодтам ӕй ног брусчаткӕйы раивын, уымӕн ӕмӕ горӕты центрӕн хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ хуыз. Фӕлладуадзӕн бынӕттӕ дзы бирӕ нӕй, ӕмӕ дзы алкӕй дӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы снывыл кӕнын. Ӕнцонвадат цардыуаджы проектмӕ гӕсгӕ 2017 азӕй Дзӕуджыхъӕуы сцалцӕг кодтой дыууын фӕлладуадзӕн бынаты. Иннӕ азмӕ снысан кодтой фӕндзай, проектмӕ дзы бахаудзысты 18, кӕцытӕ уый та равзардзысты горӕты цӕрджытӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.